Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti. Poyamba nayi mitu yake. Maiko a Sweden, Ukraine, France, Netherlands ndi South Korea apereka thandizo la chimanga cholemera matani 19,000 ku dziko lino. Unduna wa zaumoyo wati dziko lino likuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi matenda a malungo. Ndipo bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lalamula kuti malo aku area 26 ku Kanengo ku Lilongwe ndi ya kampani ya GM Properties. Tiyambe ndi nkhani yokuti maiko a Sweden, Ukraine, France, Netherlands ndi South Korea apereka ku dziko la Malawi chimanga cholemera matani 19,000 chothandizira anthu ovutika ndi njala. Akazembe amaiko wa kuno ku Malawi alengeza izi ku Blantyre pamwambo opereka chimangachi. Tili ndi ripoti la Chisomo Break. Matani 14,000 mwa matani 19,000 afika kale mdziko muno ndipo matani otsalawa afika posachedwa. Mawu ake kazembe woyimira dziko la Ukraine ku Kenya a Adri Praveki anati dziko lawo lachita izi chifukwa chakuti dziko la Malawi lakhala bwenzi lenileni la Ukraine. Ndipo polankhula malo mwa maiko omwe apereka thandizoli, kazembe wa dziko la Sweden ku Zimbabwe anati maiko achita izi pofuna kuthandiza manja omwe alibe chakudya mdziko muno. Iwo anati achitanso chidwi kwambiri ndi dziko la Ukraine ponena kuti ngakhale lili pa nkhondo komabe likuthandiza maiko amuno mu Africa monga Malawi omwe alibe chakudya. Ndipo mawu ake mkulu wa bungwe la WFP kuno ku Malawi a Paul Tenbo anati thandizoli lifikira manja 2 million omwe alibe chakudya kwa miyezi iwiri ikuzayi. Iwo anati maboma omwe ndikuphatikizapo Blantyre, Machinga, Balaka, Chikwawa, Nsanje ndi Phalombe ndomwe apindule ndi thandizoli. Ndipo polankhula m'malo mwa dziko la Malawi, mkulu wa bungwe la boma la Dodoma a Charles Kalemba anathokoza maiko chifukwa cha thandizoli. Tili pano lero kuona chimanga chimene chachokera ku Ukraine kuthandizidwa ndi nzathu aku France, Netherlands, Sweden, South Korea kubwera ndi tengera chimanga chijakuja kuzatipatsira pakhomo pathu. So ichi chisi chinthu chapafupi koma ndi umodzi ndi ubwino umene ukanalipobe pa dziko lapansi kuti titati tigwirire ntchito limodzi. Kumayambiriro a chaka chino, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera analengeza kuti dziko la Malawi ndi la ngozi kutsatira ng'amba yomwe inakhudza maboma ambiri mdziko muno, ndipo anapempha thandizo kwa ofuna kwabwino kuti athandize dziko lino. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Nduna ya zamaphunziro ku Gambia Profesa Pierre Gomez yati ulendo wake kuno ku Malawi wathandizira kulimbikitsa ubale pakati pa dziko lake ndi la Malawi kudzera ku Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luana. Profesa Gomez walankhula izi pa msonkhano okambirana ndi akuluakulu a university. Olive Piri wadza ndi ripoti. Nduna ya maphunziro ya ku Gambia a Profesa Pierre Gomez akutsogolera akuluakulu a mdziko lawo pa ulendo wa masiku asanu ndi awiri ku sukulu ya ukachenjede ya Luana. Polankhula pa msonkhano omwe anali nawo ndi akuluakulu a sukuluyi, a Gomez anati cholinga chawo ndi kudzapeza nzeru zoti ziwathandizire mdziko lawo kukhazikitsa maphunziro okhudza za nsomba komanso ulimi wa malonda kutengera malangizo a banki yayikulu pa dziko lonse. Mawu ake, mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Luana a Profesa Emmanuel Kaunda anati ulendowu ukusonyeza ubale omwe ukukula pakati pa maiko a Malawi komanso Gambia. Akaunda anati sukulu ya ukachenjede ya Luana ndi imodzi mwa sukulu 48 mu Africa muno yomwe banki yayikulu pa dziko lonse World Bank inapeza ngati sukulu yomwe ili ndi ukadaulo ophunzitsa za nsomba komanso ulimi wa malonda. Ku Malawi kuno, ku Luana kuno, tindi akadaulo amene dziko lonse la Africa likuyang'anapo. A minister amene abwerera onabu minister awa tinayamba kukambirana atamva kunena kuti Africa yonse
ngati kuli center imene a World Bank akuyidalira pa nkhani ya za nsomba komanso pa nkhani ya ukadaulo wa entrepreneurship za mabizinesi ndi Luwana. Pakadali pano sukulu ya Luwana ili ndi ophunzira oposa 15 kuchokera mdziko la Gambia omwe akuphunzira za nsomba komanso ulimi wa malonda. Kupatula ophunzira ochokera mdziko la Gambia, sukulu ya Luwana ilinso ndi ophunzira ena kuchokera m'mayiko monga Angola, Lesotho, Mozambique ndi Ghana omwe akuphunzira maphunziro osiyanasiyana. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Daudi yati dziko la Malawi likuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi matenda a malungo. Ndunayi inayankhula pa bwalo la sukulu la Mponda pamwambo wa chaka chino okhazikitsa ntchito yogawa masikito odziteteza ku udzudzu. Daudi anati mmene zinthu zilili panopa dziko la Malawi lili ndi kuthekera kukwaniritsa khumbo lake kuti pofika mchaka cha 2030 nthenda ya malungo idzakhale itatheratu mdziko muno. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pamene amakhazikitsa ntchito ya chaka cha 2024 yogawa masikito odziteteza ku udzudzu ngati njira imodzi yothana ndi malungo, wachiwiri kwa nduna za umoyo Halima Daudi anati ntchitoyi ndi imodzi mwa zilinganizo zomwe boma linakonza ndi abwenzi ena pofuna kuthana ndi malungo mdziko muno. Cholinga chokuti pofika mchaka cha 2030 malungo adzakhale mbiri yakale mdziko la Malawi. Iwo anati kuyambira mchaka cha 2014 dziko la Malawi lakhala likuchita bwino pa ntchito yothana ndi malungo chifukwa lachepetsa kufala kwake, komanso chiwerengero cha anthu omwe amamwalira chifukwa cha malungo chinatsika ndi 60 mwa anthu 100 aliwonse. Ndabwera pano kuzagawa mosquito net kwafotokozeranso anthu ubwino ogona mosquito net kuba kugona mosquito net mdzudzu suma kuluma matenda sumadwala ifeke munaona timauza anthu kuti akalande mosquito net amene tikapatsa ulere asamakagulitse fuka ena magula makawedzera soma ena magula kapanga magadeni kuti ena magulitse kuti akateteze ndalama kwa moyo ndofunika kwa bibesa kuposa ndalama ifeke munandiona mafotokozera anthu kwapempha kuti mosquito net akalandira lero azikagonamo asakagulitse. Mawu ake Dr. Lumbani Munthali omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu omwe amagwira ntchito yoona katetezedwe ka malungo ku nduna wa zaumoyo anati dziko la Malawi ndi chitsanzo chabwino pa ntchito yolimbana ndi malungo. Boma lagula maneti okwana 11.7 miliyoni ndi thandizo lochoka bungwe la Global Fund. Maneti amenewa agawidwa maboma onse a ku Malawi, boma lilonse maneti amenewa alandira. Tapanga tageti anthu otiluka 19.6 miliyoni amene athandizidwe. So anzathu a World Health Organization amanena kuti mufikire anthu onse neti imodzi imene azipita kwa anthu awiri ndikuti mwafikira. So ntchito yake maneti 11.7 miliyoni amene agulidwawa afikira anthu okwana 19.6 miliyoni. Ndipo Dr. Michael Kayange omwe anayimira bungwe la zaumoyo pa dziko lonse la World Health Organization WHO anati ngakhale Malawi akusimba lokoma chotere pakufunikabe kulimbikitsa anthu kuti adzigwiritsa ntchito masikito moyenera kuti ntchitoyi ikhale yatanthauzo. Kufunika sokonesa kuti maneti aja kugwiritsidwa ntchito tsiku lililonse chaka chonse. Tikaona madata mafigara athu amene anthu akugwiritsa ntchito maneti amene akumagona muneti tsiku lililonse chaka chonse akumagona chama 100 iliyonse akumagona anthu 57. Ndi zimene zofunika tichita improve ngati dziko kuti anthu amene akumagona muneti tsiku lililonse chaka chonse azipira chama 80 pa 100 iliyonse. Boma la Malawi ndi thandizo lochokera ku Global Fund lagula masikito okwana 11.7 miliyoni omwe agawidwe kwa anthu opitirira 19 miliyoni a dziko lino zomwe zikugwirizana ndi linganizo la bungwe la World Health Organization kuti mu masikito aliwonse mudzigona anthu awiri. Dave Uma, MBC, Balaka. Unduna wa zamaphunziro wati wayika ndondomeko zosiyanasiyana zothandiza pothana ndi kusiyana komwe kulipo popereka maphunziro aluso la makono madera onse a mdziko muno. Nduna ya zamaphunziro amadalitso Kambawa Wirima anena izi ku Lilongwe pa msonkhano waukulu owunika momwe undunawu wagwirira ntchito zake zopereka maphunziro kuyambira chaka chatha mpaka chaka chino. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Lipoti la momwe undunawu wagwirira ntchito zake laonetsa kuti undunawu
wachita bwino powonjezera chiwerengero cha ophunzira oyamba sukulu omwe akupita ku sekondale komanso ku yunivesite ngakhalenso maubale ndi migwirizano mwa zina. Komabe mavuto azachuma, zipangizo zogwiritsa ntchito ngakhalenso kusiyana pakapezedwe kwa maphunziro aluso la makono m'matawuni ndi m'midzi ati zikusokoneza. Aya ndi zasoka zonsezo tikazipanga kuti anthu aphunzire zimene zisandiza kusintha chitukuko cha dera lino. Mfumu yayikulu mbwana ya mderali yati